Everybody, this is Catherine Erni here. I'm here today with a new lesson for Swiss German. Today we're going to talk about relationships and whether Swiss are romantic, Swiss people. Yeah? Sind die Schweizer romantisch? Sind die Schweizer romantisch? What do you think? Or ist es gut, ledig zu sein? Maybe you're fed up with relationships. Ist es gut, ledig zu sein? Is it good to be single or, well, not married? Ledig is not married. Hast du viel ein Rendezvous? Do you often have a date? Do you often have a date? Hast du viel ein Rendezvous? Wann hast du das letzte Mal mit deinem Mann ein Rendezvous gehabt? Wann hast du das letzte Mal mit deinem Mann ein Rendezvous gehabt? When did you have a date with your husband the last time? This is very important. You can date your husband or your wife. Wann hast du das letzte Mal mit deiner Frau ein Rendezvous gehabt? Wann hast du das letzte Mal mit deiner Frau ein Rendezvous gehabt? Yes. So, romantisch, ein Rendezvous. It's important to keep up the romantic side of love and dating when you're married. Gut, danke schön. Thank you for your attention. I wish you a good time and good fun learning Swiss German. Bye. Romantisch, romantisch. Ein Rendezvous, ein Rendezvous. Sind die Schweizer romantisch? Sind die Schweizer romantisch? Ist es gut, ledig zu sein? Ist es gut, ledig zu sein? Hast du viel ein Rendezvous? Hast du viel ein Rendezvous? Wann hast du das letzte Mal mit deinem Mann ein Rendezvous gehabt? Wann hast du das letzte Mal mit deinem Mann ein Rendezvous gehabt? Wann hast du das letzte Mal mit deiner Frau ein Rendezvous gehabt? Wann hast du das letzte Mal mit deiner Frau ein Rendezvous gehabt?